Perintah Sarawak ransing ngintu pengelikun biodiversiti sungai nengah program ngemunas ikan menua ari menua bukai invasif ti keterubah ia diatur ba tebing Sungai Sarawak Kuching hari 3 empai lama. Sapit Menteri Industri Pemakai Komoditi enggau Pemansang Kandang Menua Sarawak, Datuk Martin Ben maya berjadi ke program Nyak Mada, pengawa ngemunas ke bangsa ikan invasif patut benar diatur enggau cara bersaup. Nasi spesies ikan asing invasif adalah organisme, organisme akuatik yang tidak berasal dari negara ini. Diperkenalkan di perairan umum tempatan sama ada secara sengaja atau tidak sengaja. Kerana sifatnya yang sangat invasif, di mana majoriti spesies ini boleh mendominasikan sesuatu kawasan dengan kadar produktiviti, tahan lasak dan sebaran populasi yang sangat cepat, maka kehadiran spesies ini dilihat boleh membahayakan alam sekitar dan ekonomi setempat. Spesies ini juga boleh memberi ancaman kepada spesies ikan asli Sarawak seperti empurau, semah, tapah, tengadak, labang, sayan dan lain-lain yang telah wujud secara semula jadi sejak turun-menurun dan mengganggu ekosistem persekitaran perairan tempatan. Kelimpah harinya, Datuk Martin Ben Madah, Perintah Sarawak dia tu benung nyerenih ubah ba Ordinan Pengawal Berikan Negeri 2003 bak tuju negap ke agi cara mutar penanggulnya. Program sarinya Siti Ari Inisiatif Upis Bertanam Betupi Sarawak bagi pengawal berikan darat bergulai enggau mensia mayuh besaup nyaga pengelikun sungai.